Serata menua Sarawak nyadi baka nya ko lagu Mutus Ati ari Melissa chukup sinu ninga lagu nya nyadi nerus ke randau tu baru tu Melissa. Ok. Nyadi meri pengaga ati ngagai nuan laban udah mujur ngeluar ka album Beserara enggau Ai Mata. Nyadi baka ni ko sambut baka ni ko sambut bala peminat nuan naka ke diatu lalu baka ni ko berapa lama kita ngaga album tu. Ok, sambutan dalam album tu ya dinga aku lah laban aku emba lala madah ka aku ya madah ka album tu cukup manah sambutan ya laban dalam masa dua minggu album tu terjual 10,000 unit eh. Dalam masa dua minggu aja album Serara Nguai Mata tu terjual dalam 10,000 unit lah diatu udah second keni madah nya second repeat ah repeat ah. Au. Nyadi berapa lama endur kita ngaga album tu suba Melissa? Ok, terus terang ku madah lagu tu dikirum Embat Lala ari email aku. Jadi aku ninga ari email aja. Udah nya aku datai agai Sibu kira ke seminggu empat hari recording kami recording start ari pukul tujuh malam sampai pukul dua pagi. Udah nya siang pukul lapan sampai pukul lima lemai kami shooting. Empat hari lah kami bekenya ngaga iya. Tau. Lalu nama enda pengelebih album tu enti dibandingka enggau album Melissa ti dulu ari tu suba? Ok, kelebihan album baru tu aku menitik beratkan music, video klip, cover album enggau lirik deh. Jadi dalam album tu mega bisi bakat-bakat baru iya nya adik aku empu Harry Francis ke beumur 16 taun iya bisi ngaga ka aku lagu kira ke siti lagu lah dalam tu. Udah nya bisi indu siko indu dara Mina nama iya bisi meh ngaga ka aku dua iti lagu serta lagu-lagu bukai digaga aba ku empu udah nya iya ke bukai gaga Embat Lala enggau Cikgu Harry, Harry Usop. Nya lah. Kira ke orang tu baru-baru magang lah bekerja kira ke orang tu orang baru magang bekerjasama enggau aku. Orang ke nyukung nuan ke ari belakang. Nyadi cherita ngerimas pending madah ke Melissa udah ngati kediri. Amat berita nya meh keni ko Melissa. Okey. Diatu aku nemu lah berita tu memang soalan panas. Dini-dini aku pergi memang orang akan nanya soalan tu dah. Okey, aku diatu sehari tu biarlah aku terus terang enggau semua bala peminat, enggau semua bala peninga ambi udah tu kira ke Berita tu jelas deh. Aaa ok aku madah diri empu lah udah sah sarak enggau iya aaa lapan ari bulan enam 2011 tu kemari. Aaa jadi aaa minta semua bala peminat nadai tetanya tanya agi lah nama status aku diatu. Aku aaa kini madah nya aaa udah sah lah kami deh sarak. Nya lah enti iya benung ninga radio diatu. Aku meri tahniah agai iya sereta orang baru ti begulai enggau iya laban seduai iya udah melah pinang 29 hari bulan semilan tu kemari. Aku meri aku meri tahniah agai seduai lah ngarapka seduai panjai begulai ngarapka seduai bahagia sampai ke ila-ila. Au, lagu dalam album ti baru tu semua ngading pemerinsa diri. Kati nya amat bisi kaul enggau pengidup nuan tu munyi ke randau tua bepun tadi. Au. Ok maya aku ka recording album tu maya sebedau album Beserara Wai Mata tu pansut eh aku nusi ke dulu nama utai ti terjadi ba aku maya nya agai bala komposer. Jadi komposer ngiga idea ari benda yang udah terjadi perkara yang benung berlaku jadi nya lah. Semua lagu tu kira ke bisi kaul lah dalam idup ku maya nya. Tapi diatu aku udah ulih nerima kenyataan laban hidup tu kurang mesti diteruskan. Sekali kitai labuh enda bereti kitai alu tesungkur. Kitai perlu angkat baru. Teguh ke ati kitai nama nya. Keni madah teguh ke ati kitai ambi kitai ulih berjaya terus berjaya lah mencapai cita cita kitai dah. Au. Nyadi kati bisi peluang meligai ke udah rubuh nya didiri ke baru Melissa? Aduh nya nyadi nya kan aku udah madah tadi seduai iya udah melah pinang 29 hari bulan semilan tu kemari. So enti pasal ke begulai baru tu sigi enda ulih lah. Enda ulih. Au nyadi sebedau tuan nampung randau ku ujung ke agi nyadi bisi bala peninga nuan tauka bala peminat nuan aba Facebook Iban YFM minta nuan nyada ke lagu merinsa enggau ai mata beserara enggau ai mata tu live ba radio ke lemai tu baka ni ke. Ulih? Okey, okey. Belagu mimit ulih neh. Au, bah belagu mimit dia. Satu, dua, tiga. Nadai guna agi asai idup di dunya Maka semampai bekuaka ai mata Rindu aku enda jenak ngigau belama Berai enda betah nuan ukai jejenak. Okey, terima kasih nyadi merindang bala peningga enggau lagu beserara enggau ai mata dulu sebedau tu nampur anu aku juah ke agi tu Melissa ya. Okey, okey.